Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ehónor ziyán news eriya, yían de asé United Nation Security Council, ကမ္ဘာ့ ကုလသမဂ္ဂ လုံခြုံရေး ကောင်စီ. Tóile ကမ္ဘာ့ ကုလသမဂ္ဂ လုံခြုံရေး ကောင်စီ mazé ziyán duniyar sobsete powerful zaga asé, 15 dec boiyé dé, tóile fañssán veto, 10cán de asé non permanent. Tóile eçé aijja briefing goijjé dé eçé bútore closed door meeting, tóile private meeting buli hoó ibáre, ibáre consolidating meeting buli hoó. Tóile ibár mazé ASEAN or ukata hísafe Brunei, Brunei r foreign minister, ar de asé UN or special envoy Miss Christine Schraner Burgener, tóile tará Bormar mamalar uore tará de asé report pec goijjé. Tóile report pec goijjé dé eçé de asé zibá Brunei de asé, Brunei foreign minister Doctor Erywan bin Fahmi Yusuf zibá asé, íte America New York or mazé UN or headquarter ot Security Council or boitók or mazé briefing gorónor baade honókkan de asé, honókkan ói noi, honókkan hotá no hoó, lekin zibá niki Miss Christine Schraner Burgener e de asé, íbar briefing céc ói baade duniyar muntu hotá hoiyé, media ókkolor muntu hotá hoiyé dé eçé bútore. Tóile Bormar uore action loibolla buli direct íbaye de asé request goijjé. Bormar uore action loibolla request goijjé dé kiyólla Bormaye bekanuni government ana take over gorí, power take over gorí, decór mazé public ókkol mari félar, tóile tará ottiyacari zulum zari raikké. Tóile UN Special Envoy Christine Schraner Burgener ask, mane fusár goijjé Security Council ore for timely support and action. Tóile íbar torfóttu report ziín diyé, beci strong report. Tóile ASEAN dece fañssán point Bormare de asé donor baadeyó, ASEAN decór bútore Borma táki baadeyó, ASEAN e e foijjonto ín honókkan decision loi no fare. Tóile ASEAN dece fañssán de asé proposal Bormare donor baadeyó, Min Aung Hlaing ore dhaki baadeyó, honókkan de asé bon gorái no fare. E foijjonto ín fottí din murder gorá roiyé, tar baadeyó ASEAN e silent roiyé, etolla buli duniyaye ASEAN or chairperson zibá asé, chairman, tóile Brunei ttu funibolla saiyé, tetolla Brunei re de asé dhaikké. Tóile ehón hotá aiyér dé, tóile ASEAN dece nizor de asé business interest olla buli Bormar mazé asé dé 55 million manúic Rohingya foijjonto ín beggúnor zindigi hótom ói zagói, tar baadeyó Bormar military uore action loibolla tará full toiyari no ór. Tóile aijja ASEAN decór bútore aijja de asé kessú uán dahá giyé dé, tóile Bormar military ókkolor against or mazé tíaiyé dé eçé bútore Malaysia, Indonesia, Singapore, Philippines, Vietnam, ítara beggún military ókkolor against or mazé tíaiyé, tóile tará aijja military ókkolor uore action loibolla UN or General Assembly mazé tará vote diyé. Tóile time ibát Miss Christine Schraner Burgener de asé hoódde ki buli hoilé, hoódde beci manúic ókkol murder gorí felaiyé. Tóile beci manúic ókkol dóri bon gorí felaiyé. Ín clear report. Tóile cót cót manúic disappear gorí felaiyé. Házar házar manúic arrest warrant neelaiyé. Tóile e foijjonto ín military coup gorónor baade lótiyóre 1,75,000 manúic displace gorí felaiyé, internal displace mane decór bútore displace gorí felaiyé. Military power seize gorónor baade lótiyóre. Yar baade hoódde ki detained political leaders including President U Win Myint of the State Council Aung San Suu Kyi re. Tóile 10,000 ottún aró bec de asé refugee ókkol Thailand odde India faraiyé goi. Decór bútore 1,75,000 refugee ói giyé goi, decór baáre giyé goi de 10,000 ottún aró bec buli hoi report diyé. India odde Thailand or mazé giyé de. Etolla I ask the Security Council for the timely support and action en hoiyé. Tóile hámaka Bormar uore action lowa foribó. Situation noóile dinottú dine hóraf óibo. Tóile aiyér de time ibát Bormar oddókottún aró bec manúic wacá táa foribó. Decór mazé bank bon, ham bon, road bon, ham horos nai, solafira nai, tiañ foicá nai, income nai, mal import nai, export nai. Tóile beci tren, de asé plen solasoli nái, baáttu mala óiya nái, tóile hár kisimor beggún bafiyóre, tóile oddókottún aró bec manúic aiyédde bosór ibár oddók óiti óiti, ar mumikká 6 mac bade óiti óiti Bormar mazé wácca táa foribó, hoódde búkalu mora foribó, distribution mani wácca tákon, hoódde búkalu mori zaga foribó en hoór. Hétolla ehón thaimor uore Bormar mamala yíanoré ki hoiyé, zoldi hól gora foribó. Mid sessionor bokinare hoódde ki warn mani warn gorer en hoódde. That's around half of the population, oddók manúic en hoódde could be living below the kiyor uore next years if the situation is the continuous. Tóile beci hóraf, beci serious hotá de asé ibá lekí. Tóile discussion goijjé de ere bútore dialogue. She said violence has also meant mani decor bútore arm struggle goróiya ókkol, ethnic arm organization ókkol, ítara mani endilla tarár uore yó air strike mani uottú hamla gorér. Tóile Bormar mazé civil war or system ot yián under control ot no tákibo, control or baáre zaibo goi, etolla ehón type inclusive dialogue with all stakeholder. Ehón Bormar mazé National Unity Government loi, military loi, ASEAN dec loi miliyóre dialogue gorí zodi zoldi solution no ane de óile, mumikká mamala beci dhoóñr hóraf ói zaibo goi, hétolla buli beci emergency óiye Bormar uore timely support gorónor de action lon, tarare héçe displacement ói giyé goi, refugee r halot hóraf ói giyé goi, manúic ókkol halot beci hóraf ói giyé goi, civil war soler e time ot. Tóile añí hoódde February r 1 tarík baade lótiyóre e óitte sair óitte fañs bar foijjonto de asé Security Council or mazé briefing gorír. Tóile UN General Assembly r mazé briefing gorír. Tóile ek dinor mazé General Assembly ar de Security Council dinimikká briefing gorón, dinimikká report pec gorón, duniyaire de asé sóiyi jinis tuli dóron, report pec gorón, dhoóñr success de asé, dhoóñr kamiyabi hoóde, añí muntu e de asé Bormar public or fúañti así, sóiyi report ore de asé añí de asé pec goríyum, ar sóiyi action lowa foribó, international community ttu mili hámaka Bormar uore action zorurot. Tóile Miss Christine Schraner Burgener ore de asé European UN or General Assembly President, Secretary General, tóile beggúnor torfóttu ibár hard working ore beci tará de asé cúkuriya gorér. Ar ibár de asé ze Bormalla buli ze miyannot kucíc gorér, yián beci dhoóñr kucíc. Tóile etolla beggúnor support Miss Christine Schraner Burgener or fúañti asé. Tóile General Assembly r President zibá niki Volkan Bozkir asé, ibá yó de asé yián ore support goijjé, ar Antonio Guterres o support goijjé, tóile ar decor bidecor ambassador ókkol, tóile Nordic zibá niki asé, ítarar torfóttu yó de asé statement liye, tóile Denmark, Sweden, tóile Poland, Norway, tóile endilla fañs decor ze Nordic de asé, tarár torfóttu statement liye, tóile Miss Christine Schraner e ziyán hoór yíanor uore añára full agree, yíanor mazé añára razi así, añára statement liye añára de asé Bormar against or mazé military ókkolore añára action loibálla toiyar así yían hoiyé. Tóile fúañti fúañti EU statement mani European Union ottu yó statement liye tará de asé, tóile Bormar military ókkolor uore action loibálla tará de asé full asé, tóile European Union. Tóile endilla beggúnor torfóttu de asé Denmark in UN at today, UN General Assembly meeting mazé Nordics mani de asé Denmark, Sweden, Norway, Poland, tóile dec inor nomaindagiri hísabe tará de asé, we continue condemning, añára alatul condemn, mani condemn gorí military coup Bormar, stand with solidarity with the people of Myanmar, Bormar maincór fúañti así, Bormar military ókkolor hélaf añára, military ókkolore añára action loibálla añára toiyar. Tóile beggúnottu de asé endilla positively de asé tará de asé support, ar de asé European beci support gorér Bormar sóiyi democracy aníballa. Tóile tará beggúne de asé miliyóre Bormar uore action loibálla buli, tóile yíanore tará de asé hoór. Tóile yar bade zaiyóre zibá niki a strong message from UN General Assembly on Myanmar on one vote against. Tóile ehón hár dece de asé Bormar mazé democracy re sar. Tóile democracy re de asé kaim goríbolla sar. Tóile Bormar mazé sóiyi democracy re bade oinno kiyóre tará de asé mani no loibo. Tóile zibá zettór mazé special envoy for Myanmar, tóile Burgener re de asé mane journalist ore de asé hotá hoór, héçe de asé hámaka mozbuti action loibolla request gorer. Tóile New York or maze meet with UN Special UN Security Council on Myanmar. Tóile importance, tóile Finland baade de asé hár duniyair maze zitukkún asé beggúnor torfóttu yíanore de asé support gorer. Ki hoiye, Bormar maze 859 zon manúic e foijjonto mari félaiye, 4800 ottún aró bec manúic detain asé. Tóile yíanore yó ibe clear goijje. Tóile Myanmar UN Special Envoy say situation on ground, decor bútore very worrisome, mane beci hóraf, bad, very bad, mane beci hóraf, asks UN Security Council for timely support action. Tóile beci dhoóñr hotá. Toi yar bade zaiyóre ziyán news eriya Bormar bútore, tóile aijja ek dinor maze háñttan zagar maze bomb blast óiye, háñttan zagat bomb furaiyé Bormar maze. Tóile zitara PDF, People Defence Force, zibare Bormar Defence Ministry ttu, National Unity Government ottu guideline diyóre, tara de asé preparation gorer army hísabe Bormar military against ot fight gorabar, fight gorer, youth okkol neeliyóre, tóile tara hár zagar maze Bormar military okkolore, military okkolor garir maze bomb furar, endilla office adalotot bomb furar, tóile háñt zagar maze bomb blast, seven place, ek dinot bomb blast óiye. Beci dhoóñr hotá, Bormar hár zagar maze Bormar military okkolore de asé zaga zaga tara de asé block gori felar, Bormar military okkolore hótom goribor rastar maze PDF, People Defence Force de asé tara full preparation loi ham gori zar. Tóile ehónor time ot hás gori añára Rohingya koum, añára Rohingya People Defence Force, Rohingya People Defence Force, añárattu yattún aró beci strongly ham goron zorurot. Rohingyar youth okkol, nojuwan okkol, beggúne ze zintu asé untu international pressure Bormar uore asé, duniyar pressure asé. Bormaye maincóre direct de asé brush fire gori no faribo. Yar bade yó nizor wotonolla, nizor decolla, nizor koumolla, nizor ijjot basaibolla, nizor dormo basaibolla, nizor maa boinindore basaibolla, nizottu fight goron, nizottu self defence goron. Right of self determination UN ot asé, Kuranot asé, beggúlla asé. Añára rokto diyóre de asé nizor wotonore, nizor wotonore de asé hásil goron yián. Añárattu hámaka fight goron, revolution goron. Añárattu important. Ehónor time ot beggún nojuwan okkol, youth okkol uçó, loure gorom goró, military okkolore maro, rasta gum haram goró, hótom goró.